Eyo ne disanka lelu bua tuetu kupetana kabidi lelu wa dialumingu wa matuku muanda mukulu wa ngondo wa dikumi bua tuetu kutendela muakulu wetu wa tshiluba bu mutuakamana kupunga ne Nzambi wetu. Tudifila ne misuka yetu ne mioyo yetu yonso kudi Nzambi miaba yonso ne nuikalangana nyuma wa Nzambi udi umue udi utulombola ne mesu a Yehowa adi matutangile. Eyo bana ba Nzambi, ngasa ni ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso ne nuikalangana mu dina dia Kristo Yesu Mukelenge wetu. Amen. Diani ndi mwambi Kapumbu Mutamba, mwambi wa mishoni yakadi babikila PSM, American Presbyterian Congo Mission. Nunku tuikala mu buloba bua Canada mutu tuenzela Nzambi mudimu. Ekelezia udi babikila ne Eglise Presbyterienne au Congo anyi au Canada. Ne disanka bua kupetangana lelu bua kutendelela muakulu wetu mutuakamana kupunga bua ne ku dia lumingu ne dia lumingu ne tuikale tuenza nunku. Bikala katuyi bapetana nunku, numanye bua ne biamu bia kututatshisha bualu katuena bamanyi ba biamu tshietu nkuamba badi babimanye padibu ne diba batukuatshisha. Nunku malu makuabu netuambe mumamanyishe bualu bua kumpala bonso betu tuakumona mukalenge wetu wakuya kufila mpala bua tshipungidi tshibidi tshia bantu ne yeye kabidi bua kulombola. Nunku bakumana tshikondo tshia masungula, bantu bonso tudi bamanye bimpe ne mutudi batekemene udi Nzambi mutuma kutudi. Nunku anu muomuemu ne ntamba kuakula misangu ya bungi ntu ngamba diyi edi bua se Mukelenge udi dijinga ne ba Shadraka ne Meshaka ne Abednego. Misangu yonso ndi ngumvuija bana ba Nzambi bua batamba kumvua ne kumanya tshikena kumona tshia Nzambi tshibebeke ne mystère de Dieu. Ngakatamba kunuvuluija misangu ya bungi bua se Danyele mumane kutekibua ku mutu kua ditunga bua kulombola kunyima kua yeye mumane kuanguila bena bilota mumane kuedibua mu tshina tshia nyama ya ntambue ne bikuabo kadi tshianza tshia Yehowa tshiakadi nandi bamane kumuteka mukalenge munene yeye mukalenge wakamuambila bua ne amuibakile musoko Danyele wakamba ne, Bininkale bantu bajalame basatu anyi banayi, malu nakumbane. Bakamukonka ne, bantu ba mushindu kayi? Wakamba ne, Bingapeta Shadrach, Meshach ne Abednego, netuibake ditunga. Nunku Mukalenge Felix Antoine Tshisekedi wakuela mpala Nunku mu mudimu wende mu kuenza kuende nikale dijinga ne ba Shadraka ne Meshaka ne Abednego. Nkikayi ndi mpingana kunudi nuenu bana ba Nzambi miaba yonso nunuikale anu ku Congo nangananga bena mueka bua ne nakuela mpala wanyi bua kuikala muakuidi wa mu territoire wa Mweka bua kukuashana ne Mukelenge Felix mu mudimu wandi, bualu bua udi muntu udi mutumibue kudi Nzambi. Bidi bikengela ikale ne benji ba mudimu badi ne bulelela, badi ne ditshina dia Nzambi, bualu bua yeye muine udi utshina Nzambi kabidi. Nunku tshikondo etshi tshidi Nzambi mutangile mesu andi kudi bana ba Nzambi, bana badi mua kukuatshishangana ne Felix Antoine Tshisekedi mukelenge wetu wa Congo. Nunku pakumbane tshikondo netulombele bakaji ba mu lufuila, bana ba nshi ne bantu banunu ne bonso badi ne malu makole ne masalayi etu adi ku esete. Nunku bamana kuamba nunku netuanji kulomba Nzambi kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi. Tulombayi, tuasakidila Tatu wetu ne Mukalenge wetu, tudi kumpala kuebe diba edi bua kutupesha tshikondo tshiakane tshia tuetu kubadilangana diyi dia mu mukanda webe didi ditulombola, dituleja njila utudi mua kuenda ne mushindu utudi mua kuikalangana. Ne nyuma webe atulombole, alombole betu bonso badi bikalangana mu matengu a maloba anayi, kangula mitshima ya bana bebe bua bakidile diyi diebe ne disanka. Mu dina dia Kristo Mukalenge yetu. Amen. Nunku bana betu netubale mukanda wa Nzambi anu mu mukanda wa Yeshayi Ezayi mukanda wa Yeshayi mu chapitre 36 verse ne mbale mvese di eh, wa kumudilu tone kudi ibidi ni ntupike ninye ku mvese muisambombo ne muanda mukulu mene tutubala mu dina dia Kristo. Yehowa udi wamba diyi edi ne, Diulu didi nkuasa wanyi wa bukelenge, ne buloba budi tshitekelu tshia muinshi mua makasa anyi. Nenungibakile nzubu kayi? Muaba kayi newikale tshikishilu tshianyi? Yehowa udi wamba ne, Bua tshianza tshianyi tshiakufuka bintu ebi bionso, ne bintu ebi bionso biakulua bianyi. Kadi eu muntu undi ntekemena, nyeye udi ne mutshima mupuekele ne wa majiya udi uzakala ku diyi dianyi. Kadi eu muntu undi ntekemena nyeye udi ne mutshima mupuekele ne wa mashiya. Nunku tulue kuya kudi mvese muisambombo umvuayi mutoyi udi ufuma ku musoko, diyi didi difuma ku ntempelo ndiyi dia Yehowa, udi upa badi nandi lukuna difutu diabo. Diambedi Siona kayi muanji kutantamana, wakalela. Diambedi didinyenga diandi dia pa kulela kadiyi dianze kumukuata, wakalela muana wa balume. Wakumvua bualu bu nunku diambedi, wakumvua bualu bu nunku diambedi nganyi? Wakumona malu bu nunku diambedi nnganyi? Buloba, buloba budi mua kuledibua mu dituku dimue anyi? Tshisamba tshia bantu netshiledibue mu diba dimue anyi? Buloba budi mua kuledibua mu dituku dimue anyi? Tshisamba tshia bantu tshidi mua kuledibua mu dituku dimue anyi? Aa meyi a Yeshayi a Yehowa kudi muprofete Yeshayi. Dina dia Kristo, amen. Buloba budi mua kuledibua mu dituku dimue anyi? Bisamba bia bantu, tshisamba tshia bantu netshiledibue mu diba dimue anyi? Nunku netuiteleje musambu kumpala kua kumvua diyi dia Nzambi, musambu wa bena Kele tutu baka tukadi baumvua misangu ya bungi, kadi tutu wela kabidi mbua kumpala kua kumvua diyi dia Nzambi. Tudi mu tshikondo tshibi, bana ba Nzambi. tukole tubanda tupueka ne binsonji ku mesu. Anu Mufuki wetu yeye ke Mutupi wa ditalala. Kakuena muntu mukuabu udi mua kutupa ditalala mu Yehowa Nzambi kayende. Umutupe ditalala diebe. Kakuena Eyo bana ba Nzambi, tuakumvua musambu udi wamba ne mutupi wa ditalala udi amu Nzambi nkayende. Yesu Kristo udi utulaya wamba ne ndi nushile ditalala kambu mudi ba pa buloba. Bua tuetu kupeta ditalala anu patuikala ne diyi diandi munda mua mitshima yetu. Buloba budi mua kuledibua mu dituku dimue anyi? Tshianza tshisamba tshia bantu netshiledibue mu diba dimue anyi? Kadi eu muntu undi ntekemena nyeye udi ne mutshima mupuekele ne wa mashiya. Muntu undi ntekemena ngudi ne mutshima mupuekele ne mutshima wa mashiya. Nzambi ulukuela dikonka mukana mua muprofete Yeshayi ne, buloba budi mua kuledibua mu dituku dimue anyi? Tshisamba tshia bantu tshidi mua kuledibua mu dituku dimue anyi? Nunku mu meyi a onso, Nzambi udi utupingaja bua tupingane ku diyi diende. Revenir à la parole de Dieu. Pinganayi ku diyi dia Yehowa. Tupinganayi ku diyi dia Nzambi ne tumvue mushindu kayi utudi mua kupingana ku diyi dia Nzambi. Bana betu, anu bu mutu tufuma kuamba ne diyi dietu dia lelu didi bua tupingane ku diyi dia Nzambi. Nangananga tudi tupingana pa bualu budi mukalenge wetu Felix Tshisekedi muakule pa kuyeyi kufila mpala wandi bua mu tshipungidi tshibidi bua yeye kuikala kabidi mukalenge wa ditunga dietu dia Congo. Nunku mumana kuenza bualu bu nunku, wakuakula meyi afuma mukana muandi akutamba kutusankisha misangu ya bungi ne meyi adi amueneka ne adi afuma kudi Nzambi mateka mukana muandi yeye bu lupanza ludi Nzambi wenza nalu mudimu, instrument que Dieu utilise. Ke bua kayi nakusungula mu mvese udi wa Yeshaya udi wamba ne ditunga didi mua kuledibua musangu umue anyi? Kadi tuakumvua mukana muandi upatula meyi aa adi matusankishe wakuakula bua ne bu bikale bantu ba kumupesha kabidi bukole bua ye atulombole mu tshipungidi tshibidi anyi deuxième mandat meji ende anyi lumonu luende anyi tshilota tshiende tshidi natshi mu mutshima tshidi babikila mu muakulu wa mfalansa Renaissance. Remontada mueneka bua ne mu muakulu wa bena Spanish. Renaissance mu tshiluba tulua kuamba bua ne diledibulula anyi mu tshiluba tshidi bantu bumvua bimpe kuledibua kua tshiakabidi. Diledibulula dia ditunga. Yeye kuleja bu re mu Mfalansa utu tubikila mu tshiluba ra. Wakulua kuakula kabidi pa bualu bua developement. Abu mbua ne ditunga dietu dibanduluka kabidi wakula pa bualu bua developement utudi tubikila mu tshiluba ne kulubuluka anyi kulubulusha kua ditunga mu tshiluba tshidi bantu bakuabu bumvue bimpe kudiunda mu ditunga kudiunda bualu kulubuluka se muana udi udiunda muana yonso udi uledibua udi utuaje kudiunda padi unua mabele unua buitshi nunku diba edi muntu yaya wenda udiunda ulubuluka anyi kudiunda wakulu kuamba kabidi ne credibilite bua ditunga dikala ne credibilite ngwamba bua ne bua ditunga dia Congo kunemekibua anyi ditunga dia Congo kutuibua mushinga. Anyi ditunga dia Kongo kuikaladi ne mushinga ku mesu kua bantu. Patuamutangila tuetu bimpe, tuetu badi kukuabu kunoko bikondo anyi bakadi kuetu badi kuetu kuaka bikondo bionso bidi bishala kunyima ebi, ditunga dia Kongo diakadi dimana kujimija mushinga wadi mene, credibilite wadi. Ditunga dia Kongo diakadi dimana kujimija kunemekibua kuadi. Bualu bua bantu bakadi babuela mu benza mudibu basue, biba bintu bia ditunga, bazaba nabi mudibi basue, bangata tshitupa tshietu tshia buloba, badi eku bakoka udi musue tshiende wenza mudi musue, bualu bakadi balombola mu tshikondo atshi misangu mikuabo di dia Yehowa kadiakadi munda mua mitshima yabo, ne ditshina dia Nzambi kadiakadi munda mua mitshima yabo. Kadi Nzambi udi kayi ulala tulu wa kumona kutata kua bana ba muena Kongo, yeye wa kubapa muntu bu mudi wamba mu mukanda wa Yeshayi chapitre muibidi wa eh, chapitre 36 verse muibidi mu tshitupa tshiende tshia ku nshikidilu. Kadi eu muntu undi ntekemena, muntu undi ntekemena nyeye udi mutshima mupuekele, nyeye udi ne mutshima mupuekele ne wa mashi ya mene. Muntu udi ne mutshima wa kudipuekesha umvua mudi bantu bamba. Muntu udi ne mutshima wa kudipuekesha udi umvua tshidi diyi dia Nzambi dimulombola natshi. Nunku mu kuakula kuende pakuyi kufila mpala wakuakula bualu bua Renaissance, remontada, diledibulula anyi diledibua dia kabidi dia ditunga dia Congo. Tudi bamanye bimpe pakadi Yesu wambila Nikodemo, udi umuambila bua ne muntu bua kubuela mu bukalenge bua Nzambi anu yeye muledibua kabidi, au kuakadi kuledibua kua nyuma. Kadi muntu udi uledibua mu nyuma se muntu udi ne bienzedi kabidi bimpe menemene. Muntu udi uledibua mu nyuma muntu udi manye mua kulama bintu ditunga didi Nzambi mumupeshe bua kulombola. Muntu udi uledibua mu nyuma muntu udi mumanye mua kutshina bintu bia mukuabo, bintu bia ditunga bua kubinyangakaja. Muntu udi uledibua mu nyuma bintu bia ditunga badi bibanyangana kudi muana ne kudi mukole bonso benda ntunku tshidi babikila nsombelu mulenga sociale. Nunku muomuemu mukalenge wa ditunga Felix udi wamba ne mesu ende anyi meji ende adi matangile ku bualu bua diledibulula renaissance wa ditunga dietu dia Congo. Nunku udi utangila kabidi bua development kulubulusha kua ditunga dietu dia Congo. Udi wamba kabidi bua credibilite kunemekibua kua ditunga dietu dia Congo munkatshi mua bisamba bia bantu bakuabu. Nunku bua bualu ebu bidi bikengela ikale ne bantu badi mua kuenza nandi mudimu balelela, bantu badi batshina Nzambi, badi bu Shadraka, Meshaka ne Abedenego. Nunku bana betu, meme muambi Kapumbu nakunuambila bualu ebu, nansha binuatangila mu bindidimbi mu bibejibeji, nakufunda bua ne meme ninkuatshishangana nende mu mudimu eu kuibakulula kua ditunga ne kulubulusha kuadi mu bobumue ne mu ditalala ne kuluisha malu mabi kayi onso. Kuluisha malu mabi kayi onso mutudi tuamba mu Mfalansa tuamba ne la reconstruction et le développement du Congo dans l'unité, la concorde et la lutte contre les antivaleurs. Patudi tupingana mu bualu bua lutte contre antivaleur, mukalenge wa ditunga wa kubuakula makelele ke bualu kayi nakuamba diyi dianyi ne diyi ditudi nadi didi bua ne tupinganayi ku diyi dia Nzambi. Lutte contre antivaleur bituamona bantu bakuabu badi basukuela mpala bikala batoke bikala munyima muabu, numanye bantu abu badi balua bantu badibu bangata mu buteyi bua bobo kulua kunyanga kabidi ditunga dietu. Mu bobo aba mbua ne kuluisha malu mabi onso. Malu kayi? Bidi bikengela bua ne Tshisekedi ikale ne bantu badi batshina Nzambi, badi mua kuela mikenji idi kayi mua kubueja bana ba ditunga mu buteyi nansha. Tuakumona bakuabo badi bikala bafila mpala bamba ne, bobu nebakebe mushindu udi utangila malu a a balume badi mua kuselangana bobu nkayabu, bakaji badi mua kuselangana bobu nkayabu, anyi bantu mudi babikila transgender anyi bantu badi mua kushintulula butaka buabo bu mushindu udi bamone ne bidi bimpe. Meme lelu bingasu kuikala bashintula butaka buanyi bua meme kulua muntu mukaji, ndi mua kuenza nanku. Bingasu kushintula butaka buanyi bua kulua muntu mulume, ndi mua kuenza nanku. Nunku bidi bakuabo katuena tupua muoyo bu bikala eu udi babikila doktere ukeba bua ne yeye ikala mulombodi wa ditunga ne kuikala malu bu nanku. Nuenu bena nkristo tutuele lubila kunudi bua ne nudimuke. Ke bualu kayi nebikengela mu tshibukalenge bunene bantu badi batshina Nzambi, badi bamanye diyi dia Nzambi ne mua kudiakuila ne kutuisha bantu ne diyi dia Nzambi, baye bua kulombola ne kukuatshishangana ne Mukalenge Felix Antoine Tshisekedi. Bana ba muena Kongo kayanda kenu kikayi tuetu tuele lubila ne tuakuitabuja bua ne netuye mu tupingana mu buloba buetu bua kukuatshisha ne Mukalenge Felix mu kuela kua mikenji ne mu kukuatshisha bantu badi mu lutatu badibu batatshisha mu kutapulula kua bisamba bantu bamba na mu tshisamba etshi ke tshidi kumpala tshikuabu tshidi kunyima. Bonso buetu tudi bana ba muena Kongo. Bua tshisamba tshionso tshimone mua kuenda ntunku ni mu territoire wabo, ni mu province wabo, ni mu ditunga dietu mene dia Kongo ditudi bonso tubikidibua ne bana ba Kongo. Nunku bua bualu ebu tudi tunusengelela tupingana kabidi ku diyi dia Mukalenge didi diamba ne, Udiku bua diledibua anyi renaissance wa ditunga dia Congo, kuledibulula kua ditunga ne kulubuluka kua ditunga ne kunemekibua anyi kuangatshibua ne mushinga munkatshi mua matunga makuabu a babende. Nunku bua bualu ebu tudi tusengelela bana betu bena Congo badi ku Congo, nutangile ne mesu a budimu bua kutangila ne bantu kayi badi mua kuenza mudimu ne Mukalenge Felix bakumutatshisha bikondo bionso bidi bishale biabi. Bua mpindieu nutangile bantu badi ne ditshina dia Nzambi, badi ne bulelela. Mudimu wa muakuidi anyi depite kena wa kunuashila nzubu. Mudimu wa depite kena wa kunuashila njila, kena wa kuenza kadi ngua kuela mikenji idi kayiyi mua kunyanga ditunga ne kukontrole, nkuamba ne kutangila biuma bidibu batuma mu ma province, bidi batuma mu ma territoire, bidi bienza mudimu wabi anyi, bidi bifika kudi bantu badibu batumina anyi. Badi mua kutuma biuma bua kuenza njila kampanda, bobu bangata biuma abi bela mu bibombi biabu badia. Nunku bantu bikale benda mu njila idi kayi imueneka, bantu benda mu lutatu mu buloba buabu benza bu bantu bapika. Nunku mudimu wa badepite ngo wa kukontrole padibu baya mu tshimamuende wa bukalenge, kuela mikenji ne bantu aba kabidi bikale ne dimanya. Katuena tuangata bantu bua tshiangata tshiangata nansha. Tudi tumona nansha Nzambi diba didi usungula bakulu ba Isalele badi babikila ne Septante, muaba muine wakafundilabu mukanda wa Nzambi wa tshibangidilu utudi tuamba, bakangata bantu ba lungenyi, bantu bakadi batshina Nzambi, bantu bavua ne bulelela munda muabu. Nunku ndi nupingaja kabidi ku luseke tshiena bua tshinyi Danyele kakasua kuenza mudimu ne bantu bonso abu. Udi wamba ne, binuampesha Shadraka, Meshake na Abedelongo malu onso nakumbana. Bo bakabateka bangovena mu ma province a mu Babylone. Nunku bua bualu ebu bana betu, ndi nuelela kayanda kenu enu bena Kongo bua tshikondo etshi. Mukalenge udi unulomba bua ne numupesha bantu badi mua kuenza nabu mudimu badi ne ditshina dia Nzambi, bantu badi ne bulelela, bua amone mua kulengeja ditunga dietu, mua kuambayi bua ne kipatshila kende renaissance remontada diledilebulula anyi diledibua tshiakabidi development kulubuluka anyi kudiundisha kua ditunga ne credibilite bua tuetu kuangatshibua mushinga. Kadi bua tuetu kuangatshibua mushinga bidi bikale tukale bantu badi credible, bantu ba mushinga, bantu badi batshina Nzambi, badi mua kunemeka Mukalenge, kuela mikenji bua ditunga dietu diye kumpala. Babelebele muana muntu muana nshe wateleje biebe nuenu bena territoire wa Mweka kayanda kenu nutangile bantu banudi mua kusungula badi batshina Nzambi bantu badi mua kuenza mudimu popamue ne Felix Antoine Tshisekedi. Tupinganayi ku diyi dia Nzambi. Pinganayi ku diyi dia Nzambi. En conclusion, le prophète distingue des groupes les justes qui reçoivent la parole de Dieu, les impies qui les rejettent et se moquent de Dieu. La parole de salut soutient et remet debout ceux qui s'y tiennent fermement. Ceux qui le rejettent seront humiliés comme ils ont humilié les justes. Plus soudain qu'une puissance prématurée, l'intervention de Dieu va faire surgir en Sion, c'est-à-dire au Congo, l'intervention de Dieu va surgir sur notre leader que tout le monde espère en personne de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, élu de Dieu, l'homme selon le cœur de l'Éternel. Un peuple nouveau va naître, une nouvelle naissance. Un pays nouveau va se reconstruire. Un pays nouveau va reprendre et prendre sa crédibilité devant la communauté internationale et le peuple du monde entier. Pinganayi ku diyi dia Nzambi, revenir à la parole de Dieu. Diyi dinukoleshe, dinukokeshe. Bua tshinyi diakulu kutudi? Mbua ne tuetu tutabale bimpe bua bantu batudi mua kusungula mu tshikondo etshi bua kuenza mudimu ne Felix Antoine, bualu udi musue ditunga dietu dile dibulule, ditunga dietu diangatshibue ne mushinga ne ditunga dietu dilubuluke mu kuasa kua matanda, kulubuluka mu bana mu kulonga kua tulasa, bualu bua tulasa ke tudi tulubuluisha bana mu lungenyi ne meji, mu kulubuka mu nsombelu mulenga, bantu bapete tshiakudia ne tshiakunua, bamona mua kuenda mu njila miakane bu mudi matunga wonso. Eyi ki lumonu lua Mukalenge Felix Tshisekedi. Ke bualu kayi tudiku bua kunumvuija mu muakulu wetu bua nuenu numvua malu a bimpe, nuikale bimane tshishiki padi Satana ulua bua kulua kunusumba ku bidia ne tshiteku. Nuenu badi basue kupana bukole buenu ku bidia ne tshiteku, ni mbantu badi mu nzubu ya masunguisha tutubikila seni. Numanye mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Ntu ngatunguila bana ba tshipungidi tshibidi anyi tshisatu badi nanyi lukuna mibi ya batatu wabo. Neusumbishe ditunga anyi neusumba bumuntu buebe ku bidia ne tshiteku, kadi umanye bua ne malu audi wenza neufutshishe bana bebe nebafute, bualu bua Yehowa udi wamba ne, Ntu ngatungila bana ba tshipungidi tshibidi anyi tshisatu badi nanyi lukuna mibi ya batatu wabo. Nudimuke, kanusumbishi bumuntu buenu ku bidia ne tshiteku mu masungula adi alua. Di dia Yehowa dinukoleshe, dinukuatshishe lelu too ne tshiendelele. Amen. Nunku bua mamanyisha batuakadi bambe mbua ne tudi tulomba bonso badi ne luse batukuatshishe, bualu bua tuetu bambi katuena ne mushindu, kadi tuakuitabuja bua kuya kuela mpala yetu. Nunku bimueneka bua ne bua tuetu kumona mua kuenza kampanye bimpe, tudi tulomba badi ne luse badi mua kutusumbila. Tudi dijinga ne moto isatu, moto umue udi 1205 1250 wa Amerika kuetu ku Congo. Nunku bantu badi ne luse badi mua kutukuatshisha, tutuela tuasakidila kudi muanetu wa kutukuatshisha ne nkama yandi ibidi bualu kakusua bua tuetu kutela dina diandi ne mukuabu wa kutukuatshisha ne nkama itanu kakadi musue bua tuetu tutele dina diandi. Nunku tutubele tuasakidila mbanji tshianza tshianyi Yehowa abavujile bia bungi. Nunku tutulombe meme muambi tshiena ne tshintu tshindi mua kuenza, kadi ndi ndomba kunudi nuenu bana ba Nzambi. Ndi ndomba mioto isatu badi ne luse badi mua kutuma anu nenku MoneyGram anyi Western Union apa ntshidi mu Canada to ne pepi ne ku nshikidilu kua ngondo eu. Nimero yanyi ya nshinga idi 3 tshijengu 9 tshitema 3 tshijengu. Isatu ibidi itanu ibidi 306 930 32 52 dina didi amu Charles Kapumbu Mutamba Bope. Yehowa anulame anusankishe. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi wetu, tuasakidila bualu bua kutupesha tshikondo tshimpe tshitudi mua kumvua diyi diebe didi ditukuatshisha. Ukuashe bana bebe miaba yonso kayi idi bikalangana badi basama, amba bu Nzambi ubondopa. Nzambi wetu, bana ba nshini bantu banunu tutu balombela bua wewe wikale nabo, bakaji ba mu lufuila momumue. Tulombela mukalenge wa ditunga bua mu tshikondo etshi tshikole, bualu bua bena lukuna ba mu matengu a malaba onso anayi kabena basue muntu udi musue ditunga anyi muana wa muena ditunga. Badi batuma bantu badi kabayi bena ditunga bua bobu balue mua kuteta mushindu wa kulombola ditunga dietu. Wewe wakutuambila ne, muenyi kena mua kuikala mukalenge wenu. Nunku bua bualu ebu, Tatu, diyi dikuate mu mitshima ya bana bebe, bamanye bua ne kakuena muenyi udi ne bua kutulombola. Nunku bua bualu ebu tutushe Tshisekedi munda mua tshianza tshiebe, umulombole ne ba mu nzubu muende. Tutushe masalayi etu, wapeshe bukole mu mvita idi baluangana bua batshimune, bualu bua bantu badi basua anu kutuluisha bua bubanji bua mu ditunga dietu. Tuasakidi Tatu, itabujaku dibenesha dietu. Katataka kudiye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema, bua Mukelenge Yesu ikale butumbi ne buneme kunudi mu bikondo bionso, lelu too ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi. Zambi Zambi to oh Zambi Zambi kundekedi to Mutshima kukankinasha udi ne mukusambi ne mukulami muimpe palua malu makole. O Nzambi, Nzambi kuikule to. O Nzambi, Nzambi kundekedi to. Eyi, Dibue dianyi, undame, undame. Usoko Yesu.